Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jumpa lagi di Gus Vlog. Di video kali ini saya akan mencari burung tidur pada malam hari. Oke guys, dan ini sekitar jam 12-an lebih ya. Saya coba untuk mencari burung sedang tidur. Oke, jangan lupa untuk di like, komen, subscribe. Oke, pokoknya ikuti terus channel Gus Vlog. Biasa guys, hawanya agak sedikit biasalah, namanya juga bolang malam hari ya. Oke, kita akan menuju ke depan. Ini di rumpunan bambu. Dan biasanya burung pelanduk semak suka tidur di daun-daun lompong seperti ini. Tapi ya kadangkala sih guys menemukan. Hanya suara kesunyian malam yang menyelimuti dan suara cecak. Oke, sambil nanti mau jalan-jalan malam, pulang burung malam hari ya guys ya. Agak merinding, dan ternyata ini pohon bambu ini agak bergoyang tadi ya. Pohon bambu ini agak bergoyang tadi guys. Mungkin pikiran halusinasi. Yo porek. Lanjut. Dan biasanya burung kecil-kecil itu suka tidur di pohon-pohon seperti ini, pohon jati. Kalau di pohon-pohon bambu seperti ini ya jarang ya. Cuman ada suatu pergerakan gerak-gerak. Opo. Lanjut baik.
Di sini kepala saya mulai berat guys, dan merinding, dan sudah mulai tidak fokus ya guys ya. Oke, tetap berpikiran positif aja. Ada suara ketokan itu entah, pokoknya dari depan, dari rumpunan bambu situ pokoknya. Dan ini pun saya mulai berat lagi kepala saya nih. Saya ngerasa di belakang saya ada sesuatu yang terus melihat, atau ada seperti orang yang mengawasi saya. Tapi tetap fokus ya guys ya, fokus dan berpikiran positif pokoknya. Kendel. Dan nggak tahu kenapa saya pengennya itu melihat ke belakang sini, ke rumpunan bambu yang saya sorotin itu. Dan di sini saya juga belum menemukan burung sama sekali ya guys ya. Dan saya tetap fokus mencari dan mencari, soalnya sendirian guys. Tetap fokus, kali aja ada penampakan itu bisa menjadi rezeki. Tapi kalau cuman suara-suara doang, saya ngerasa merinding dan agak takut. Emang takut sih guys, takut cuman suara-suara doang kan. Nah di sini tetap fokus. Oke, kita lanjut jalan sound dulu guys. Dan saya pun merasa merinding, berat, perasaan gak enak, kepala pun sudah mulai berat, dan saya jalan ke depan. Ini juga saya tengap-ngap ya, suara saya, nafas saya. Dan di sini saya berhenti sejenak, berhenti mengatur nafas saya, dan saya menaruh kamera saya di sini ya guys ya, sambil mencari-cari. perasaan gak enak guys, Pokoknya ngeri deh guys. Saya fokus di depan. Oke guys, dan di sini saya berhasil melihat burung perkutut sedang mengeram. burung perkutut lagi bersarang tinggi ya, ini di pohon mangga. Burung perkutut sedang mengeram di malam hari. Oke guys, mungkin di lain waktu kita akan menelusuri lebih lagi ya. Oke, jangan lupa untuk subscribe,